Alapdan danay, mga sawa ka na talaga. Ubing kapay mo't ititawon mo at 30. Ngumapay ay ang aganat ka mga sawa anak ko. Lumakaya ko ni tikas tatawin ko nanang. Kahit kumutin ti madan iti bugod ko a pamilya. Nay, di ka agsangit ananang. Mabalin mo pa'y nga ibabawi tinatulag na kasaryukin ni Emma. Agbabawi ka nanak ko. Apay adiyo kayat ang mga sawak nanang. Apay, diyo kayat ti madan po ko. Kayat ko ngam saan pa'y ko mga ita. Sa anak pa'y anak kasagana anak ko. Di kay madanagan. Tanasimpet, di agbalin ang manugang yo. Nga ta. Ang mga noagin sisingpet laang. Kan may sa istambay mag. Awan trabaho na. Jay ko mga minpadam a professional at inaramaw. Anyamot day jay ngay. Online selling, ti trabaho na nanang. Awan latamok dita. Kampay idilaang mata. Tapno mako na nga dapagsapulan na. Ngam kinapudno nagayam. Kat nagbasit ti maganganan siya na ijay. Nanang. Ay, uray di ka kumamangas asawa anak ko. Awan ka dwa kun ano mga asawa kan. Di kay ka di madanagan. Ta saan da kayo apanawan dito'y balay? Promise anak ko. Dito'y kayo nga agnaed iti agbalin nga asawa. Uy, nana. Promise. No kasta, ijayan balay iti pagyananta, danay? Apay, di mo kaya dito balay? Di ta kumapay panawan ni nanang. Takasimot Emma. Nagpakpakaasing amin adita panawan. Iso nga ijay pa'y balay ti pagnaidan ta. Wen ano iso? Sika ti matungpal ta si kamat ti lalaki. No siya kakapaspasurtak langgang ka. Agyaman ak Emma. Saan ka narigat akasarsarita? Wen danay, talaga akas ta tagasawa. Masapol nga agkasundo ta. Tapno maiwasan ta taga pa. Wen Emma. Kitagyaman ak. Taman nakaawat ka nga asawa. Nay, agluluto kay magayaman nanang. Wan, tanagladaw kagayam nga gririing. Imbis nga ilutwam iti kanon na di anak ko. Saan mo? Ay, sorry nanang. Ngam, nasapa pa'y magkidi Anya anasapa. Lumawagan ni. Mabiit ti oras itan. Mala, aglisi ka dita. Tay dadangak iti pagdigos di anak ko. Tapno saan amaladaw ngagtrabaho. Ay, siya ko nanang. Ay saanen. Siya kong tamangan no isuntukit dit isidsidir mo no kwa. Mala, ingka ituloy ti maturong. Ta siya ti mga sikaso iti anak ko, Emma. Saan ako na makaturong nanang? Aglabak lang arudan, Jay kawas mo lang tilabaam. Talabaak to jay kawas ming agina. Agwalisak pa nga na nanang. Ay saanen. Siyakton ti agwalis no madamdama. Ingka ki di agtugaw ijay salas. Agbuya ka iti TV. Agsikawil ka. Amangan no kayat mo pa nga itimplaan ka iti gatas. Wano ka pem. Tapno ma-enjoy mo ti agbuya iti TV. Kayat mo, Ha? Ay, ni? Saan mo to na nanang? Ato yan ti kape manak ko. Intimplaan kan. Kan inggawan kan iti kanum. Wan? Ay na. Baybayaan nyon ani Emma ti mga ramid kadagita nanang. Agina na kayo kitde. Baybay anak ka dila ang anak ko. Pagrebengag, kan pakaragsakak ti mang serbikan kang anak ko. Bayam ajay asawam ti aginan na. Tamadlaw mo't asaan ang nairuwam iti trabaho. Nairuwam ni Emma iti trabaho. Nagagut dayjay nanang. Basta di naklapdan ang mga sikasukan ka anak ko, wan? Pakaragsakak da ito, ingar aramida. Nay, an-anwam day talupot, Emma. Punasa man nagayay tawa nanang. Tanay nakataptapok matan. Ay saan? Di mo pa kibiyangan dagijay. Sakton timang punas ka dagijay. Anya langan nga tiramidang dito balay nanang.
Paritan dak mga gumura dito eh. Kasano nga matulungan kayaw? Ultimo agwalis, di yung makaya ngagwalisak. Kanuragin naw, di da mapaginawan. Ingka ki di maturog. No di ka makaturog, ingka agsik kawil ngagbuyay ti TV. Bayam asyak ti mga sikaso ijay anak ko. Tanakairuamak ti kasta. Ay ka, uwang nga roda, makamu kayo nanang. Uray ka sa nutayat kong agtrabaho, di da mapagtrabahuan. Agungat kayo mag. Ay talagang agungutak, no agpilit kang agtrabaho, Emma. Basta agtugaw ka laang. Alaom di dakkel apayabyab, taagpayabyab kang agtugaw. Ag senyorita ka laang dito'y balay, Emma. Nay, apayasan mo akadwa di asawam. Anagawid dito'y balay ngay anak ko. Wala ta, adda trabaho na. Awang mamarami di jay balay. Makaburing mo tagsiksik kawil lang ni jay. Makabanog mo tagsik kawil lukwa. Ang niya, apay, magsiksik kawin lang, tararamida mi di balay na katungangam. Di ka tumulong iti trabaho ijay. Kat, saan mo takayat siya balayan yung agtrabaho ak tatang? Ultima ginaw, di na ipatrabaho kanyak. Kuna na mga agsikawilak ka no lang, iji salas nga agbuya iti TV. Wano agsilpon kas jay. Anya, oh, imposible mo day na. Ay, naposible, tatang. Kaya na siguro diya balayan nyo, ah. Iso di nakpagtrabahuan. Naimposwan mo lang at atikas tingar aramidin na. Amangan mo no, tis-tistingan na ka lang. Ape kumatistingan na, pailang kasawa na kung diyan na. Amom lang nga, ay naima. Uri kas dyan ti bagbagan ni abalayan kin ka. Agdisnodo ka latang agtrabaho. Tumulong ka ti trabaho ijay. Takababay, nagtugtugaw ka lang ijay. Di nangarog kaya ngagtrabaho, akmat. Iliblibas kung dupit agwalis no na duma. Kaya nang ngamin diya balayan nyo, tatang. Man-manutikas diya katugangan. Lab na ti manugang na tapagsiksik kawilan na lang. Nay, Mari Paula. Si kamang magtagwalwalis dito'y parangan yon. Kalkalpas mon sala naglabay tay. Day, si kamot gayam Marigarda. Ay, wun man, tani. Awan mo't katulungak ang mga ramid kadagita. Anya, apay di manugang mo ngay, di nakatulungan. Awan am muna day di trabaho. Agbuya iti TV kan ag cellphone laeng ti trabaho na ditoy. Na, apay ngay. Sadot ay di manugang mo kumaray. Ay, perme. Super sadot. Iso siguron ti kasadutan kadagiti amin asadot. Ay, na yan. Kasi mangarod ni Dani nga anak mo ha, no nakatumpong iti sadot nga asawa. Wan nga rod mare. Iso asya kun ti mga aramid iti responsibilidad ko mati asawa na kunkwana. Kat no trabaho kamin mare. Agluto, aginaw, agdalos kan aglaba. Ay, madi ati kasta. Bagam aji manugang mo. Ay na, no adda panunot na. Uray saan abagaan. Agdisnudo at tumulong. Ngam saan mat, boy-boyaan naklaang agtrab-trabaho. Anya? Kas ita, adda ijay salas ngagboy-boy iti TV. Uray ing kasiripon mare. Nakasikawil ijay, nakarelax. Senyorita dito'y balay daya babae sika. Ay, no siyak takin manugang kunkwana saan ngagbalin ti kasta. Baybay aklatan, nasing petak ngamin akatugangan. Iso ajak ap-apaan di manugang ko, nga uray nakasadsadot. Ipagpagapok ijay anak ko, kumare. Dani anak ko, umay kamanganan. Ayan ti masidananang. Ay na nagpaksiwak iti karpa ken bunog. Insursurda nga inlako itay dagita. Apaw, nagimasay. Kahit ayan ngay di manugang yaw. Umay tulatan numabisin. Nabsog pa'y siguro dayjay. Tanagado ti kinan na itay amais ken suman. Nagluto ak ngamin iti suman itay. Ket ado ti kinan na. Kastaya, ay wala na. Apay nga adiyo pagtrabahon ni Emma dito'y balay. Baybayan nyo nga agtrabaho. Tapno matulungan na kayo.
Ay nadyak kayat ti agsauda ni, ta mga numasair ti rignam. Ngem nadlaw ko ngamin, asaan an nairwam iti trabaho di asawam. Kaslasinsinan amin at trabaho na, iso asyaklatan ti mga ramid kadagita. Kinadlaw ko, talaga nga dasadsadot na anak ko. Ha? Mangan takit din, mangan tulatan di asawam numabisin. Nagsweldo kan, danay. Naibusan ti karga ti Ref. Un bakit? Mabit lang. Mabit lang, Dane. Siyak ti pang tidam iti sweldo manak ko. Ha? Yag mo dayta. Amo, mema. Siyak ti mga arame iti pagrubungam kas asawa. Siyak ti mga asikaso kini Dane. Siyak amin. Ultimo brief na. Siyak ti mang lablaba. Iso asyak nga ro ti adaan karbungan amang igem wano pang tedan na iti sweldo na. Nanang, agudwa kayo lang kiniima iti suldok. Ay saan? Siyak laang ti pangirimitam iti sweldom dani. No asino tagrigrigat ang mga asikasukan ka, iso ti pang tedam iti sweldom. Ha? Siyak ton ti agpalingkay, taamok dagiti gatgata nga kanak ko. Tano ni Emma, ang mga nudi na maibudget ang naimbag ti kwarta, madlaw ngamin agastadura. Ha? Kentap no ibagakan ka, anya, Emma. Idi barupay to'y anak ko. Talaga asyak ti para igem iti sweldo na. Iso apang nga asim, tadi mo pilitan ni Dani amang tad iti kwartakan ka. Ha? Apay nga kas jay mo ti bagbagan ni nanang, danay. Ala, paspasensyam na tako man ni nanang. Di mo ko matutupan. Tapnusan kayong agapa. Habang bumaybayag ta dito iniinot mo ta na makitkitak. Wano mamamwak tagpay nga ugali ni nanang mo. Plastik magayam. Ingrata pa'y. Ha? Kundi ati pa kanyak no kasi ngagtrabahwak dito balay. Gaya man da sa balya plano na. Katsi kamat, apay nga intid mo amin nga swildom kang kuana. Ala. Sana bali. Ano sumarunong agsweldo akmanan. Bingayak to nasigod ti sweldok. Tapag bingayan nun to. Syakit di ko matinumero una pang tadamit ti swildom tasyak ti asawam. Apay nga makising-singit mo di inam. Ala, bayam takasaritak to ni nanang Emma. Apay akasta ka itanda ni. Saan ka mo't asigod akasta Awan mo't apulos reklamo, no itad mo kanyak iditi sweldom. Nanang, Apay, sugsugsugan na kadya asawam. Manipod ng asawa ka, kasta ka mo't tan. nanang, sa bali idi baruak sa bali itan. Adan asawak. Isorumbang la ati asawak ti bangigem iti swildok. Apay, iso ayati mga aramid iti pagrebengan na kas asawam. Saan mo ta? Siyak amin ti agluto. Aginaw, mangisagana iti kanam. Pagdigos mo, pagsukatam, kanaminan. Iso asyak nga rod ati rumbang apang tidam iti sweldo manak ko. Nanang, Papanawam laangan ti asawam do kasta ti ugali na. Reribok lang day ta babae iti relasyon ta nga agina. ibaga medya asawam. Talumasin kayo lang iti pagnadan anak ko. Narigat ti kasta. Ada makibibang ka na kayong agasawa. Nagmadingarot ti ugali tayo nga balayan nyo. Isu magayam nga pili na trabahuan dagiti trabaho kay Jay. Agpakitang gilas gayam ko nila kay ikaw. Tapno iso ti pang tadan ni Dani iti sweldo na. Aha, bolok nga style. Padasim lat nga isingasing kinidani timbagak. Masaya-saya at nulumasin kayo ni ti pagnadan. Tapno maramid yu ti kakayat yaw. Narigat no na kabalayo aman nakibiyang anak ko. Talaga gayam anapat patag day ta nga asawam ngam siyak nga inam. Agasam day ta. Panawan nakpay gayaman ka pwede day ta babae. Nasaya-saya at nulumasin kami. Tapno ang mumi ti addaken awan kada kami nanang. Kasano ak nga rudan no panawan dakon. Di kay madanagan. Taikan kayo iti pangrugyan nyo. Ag-business kayo. Makamu kayo na niya business ti kayo arugyan. Tapno adda pangalaan nyo iti pagbiagyo. Anya, Kundi kay madanagan. Ta,
Kanayo nagtutimang sarong karkada kayo diti balay. Sige nga rod Manuaya titid mo apagpuunak. Nayunam nga rod Tama nga no agkurang. Una nang. Anyat plano yung business aya. Uray sari-sari isturlatan Ken aglako ak iti agdudumaan ateng. Prutas ken ikan kas kada karne. Mayat dito'y sangot ti balay, tadaalan dito'y. Ken ado ti lumabas. Ado lakit di ti gumatang. Sige, matumpal ti kayat yun, nanang. Hay, nagpintas kan, Paula? Ha? Ay sus! Apay apawlakon ko ng mutlatan kanyak si Kaprimo. Woy, tanabayagan nga agayatakin ka, Paula. Agtal na ka man. Di nakpaglulukwan si Kaprimo. Saan man? Inlimod ko ti panagayat ko king ka, Paula. Agtal na ka man. Labas-labasan nakla idi. Di naktupay pampansinan idi. Sa itataaddan istor ko apagtagilak ko. Saka kundi aram kanyak. Daytoy samot istor ko ti almanang primo. Ay, saan mo ta? Nagalas mo ti pagkit-kita am kanya akong, Paula. Basta, agayatakin ka. Sapay ko nga, tadatipan na ka ikarik di tapusom. Please, love me too, Paula. Danay, nadamag maun. Tay, Di maipapan ka ni nanang kan ni Primo akalugaran niyaw. ha? Apay ni Primo Ima? Agar-aram sa kano ka ni nanang. Katkasla ko nada nga inaklon kano ni nanang kaagab-kabalaydan. Anya? Kat isoda kano tagbambantay di istor ni nanang. Anya? Ni. Kasano ko maanapasamak ti kasta? Posible. Kasla jackpot siya natutupan ni Primo ni nanang. Ingkanto damagan anog pa iso. Tapno mapanagnagam tagwarwara sa damag. Baybay andak iti kayat ko nga aramidan, Dani. Kasapulak ti kadkadwa, tapinanawan dak nga rudon. Iso nga inaklon ko ni Primo. Nanang, sigurado kayo nga ayatan na kayo ni Primo. Wan, inaram na nga rod no di nakayayatan. Ala, makamu kayo nga rod nanang. Gamsapay ko ma, tagnanayon ti kinaragsakyo. Sapay ko ma, tadin tagbalbaliw ni Primo. Nasingpet ko mga rod akanayon kada kayo nanang. Dahito lang ti kita ti store mo itangal daw, Paula. Una, tabasit mo ti customer ita. Sapay ka sa pulak ti kwarta, Paula. Kunak no adama itid mo kanya. Ha? Apay no, inka dumawat ijanak mo. Awan pa'y mo't anak da. Iso asigurado nga da kwartada. Sige nga rod. Mano ayati ka sa pulang, Primo. 5,000. Nung naawan, uray 2,000 mo isaw. Kanayunin yun ti dumawat iti kwarta nanang. At datintad ko apagbiyagan nyo. Apay, pangipipanan nyo iti birok ti istoryo. Manumot la ti birok na ngay anak ko. Basit. Umanay no saan kayo anangalay ti sabali apakanan nyo. Ha? Imbes na makatulong ko man ni Primo kada kayo. Saan? Tanainayon mo't apakpakanan nyo. Isunsamot ten ti papapanan ti dawdawatan nyo akwarta nanang. Ay saan mo't Lading itag, ngam awan maitad ko. Nagbalin ka nga minan nga imot. Manipod ng asawa ka. Imutak no imutak, ngam pasensya kayo. Noadda maitad ko, pagyamanan nyo. Ngam no awan, pasensya kayo nanang. Anya? No kasta? Saan ka nakadawat iti kwarta? Saan? Tawan ka no kwartada. Nagartista ka kuma. Imbagam apagpa-check up mo. Imbagam kuma masakit ka. Saanan? Mabain akon nga agkarasubli ijay balay da Primo. No kastamot lang. Agsinatan. Ha? Awam gayam maisuportam kanyak. Di agsinatan. Anya pilaga pong agdinatangay. Ay, talaga arumwaran ti kinapod no Primo. Akwarta laeng ti kinayat mo kanya. No may karimlakid di masuportara maamin ang kasapulak. Sige. Saan ka sinaan, Paula? Sinaanak no sinaanak, Primo. Naumaakmatan kan ka. Tunggalag sao ka, kwarta. Apay,
Anyat pagkunkunam kanyak, agubog iti kwarta. Agsinat ang arudan na. Wan, sa anak ang mabutang. Pumanaw ka nga rudan. Kat ibatim dagiti ginatgatang ko at chinilas, pantalon kan t-shirt mo. Kan uray takalugong mo, ibatim. Uray kukwa mon tabrip mo. Ala, agawid kan. Manang! Biyana! Ah, ni, apeng agbiro kay ti sabali nga ulas. Itamampay, sigud mga agkakaulas ta. Nang putaulustan, mangirwar ka di sa bali. Kano kalablaba da ito eh. Na minsan laan na usar. Basta mangirwar ka iti sa bali nga ules, tadyak kayat ti adda ka ules na. Naa. Apay, di na kayata nakaulas, Dudong. Mangtid kakit din iti ules, nagaduma na sa umon. Ayan na eta siya kung ti mangirwar. Tayo nakman maturog ija sa alasan. Apay, anyat sang sagitam ngay may dito'y balay, ana. Jay anak yo ah. Di na kayata kaulasan. Kandi na kun kayata kaida. Anya, apay, nagapa kayo, aya. Saan mat? Ngam bigla mo lata na kasjay. Kasla timam na mo kanya kon. Anya, Adan sa mo chicks janak yun nanang. ay, Naminado nga may nanay tagtagainap ko dayta. Kan kaslag parparik na kanyak. ay. Alala, bayam takasaritak tuman jay anak ko. Palot putag, anaimbang. Kunak no asino ti rabrabi ingag tuk-tuk-tuk. Si kamu gaya manak ko. Alala, umay ka, subrikan. Yaman anak nanang. Apay, naggapwam, rabrabi ay. Nag-overtime ak iti trabaho ka nanang. Makituro ka man pwede iti balayo. Apay, di ka agaway. Saan? Masadutak nanang. Makituro ka dito yan. Tamasapak tulang agawi din ton bigatan. Aywan, adagayam ipulpulong jay asawam kanya. Apay kanaw, adi mo kayaten akaulas jay asawam. Anya mo day siya babaen? Pati dagita, ipulong na kada kayo? Uraya sino mo siguro nga asawa. No sigaw nagkakaulis tayo, takala at adinan kayat, ti makikaulis kin ka, ay talaga adumlaw ka. Uray siyak mo't ano bilang. Maumuma ko ni ti ugali siya manugang yun nanang. Kano nagsingput jay asawam, nasikaso kada kayaw nga aga-ama. Una ha? Nagngiwat, managatapay. Marabyanak labasit, nagadoon nga ibagabagana. Ay gagangay na Taagdamag siguro no papapanam. Kanayong kamuingamin na marabyan. Kain, amangan mo no adda kinapudnaw, tiat at hapon na kin ka. Ay, awan nanang. Pangasiman mo, tadiyo kanunungan di manugang yo. Tapno saan nga agruam nga agatap-atap. Ngam, awan babae. Awan nga road, awan nanang. Nagturo kami di rabi Dudong. Ay na, paulit-ulit mo dahil adamag. Sinong batak lang nga ro di tayo? Ijay balay na nanang kunak. Apay nga ro na di ka nagawid di rabi Apay naturog kay Jay. Narabyan ka siguro man na niya. Iso di ka nagawid dito eh. Apay nga kasta ka Dudong. Talaga nagbaliw kan. Ala, panawanak dito yung tagsukata ko. Maladaw akong ititrabaho. Mangan ka pa isa karumwar. Saan eh? Napsugak. Nagkapiyak ijay balay na nanang. Makitam, pati mangan dito'y balay, di mo pa'y kayatan. Iba ka man tagpay so, Dudong. Maumuma ka kadikan niya kon. Saan atila damdamagam? Makarengreng ka. Sige tani, aldawon. Matrapik ak tumanan. Ha? Nasapa ka matita, Dodong. Oh, Jenny, I miss you. Mabitla ang tairikap ko tiri daw. Ama
Amang ano da makakita ken ka dito, yun. Awan overtime, wait, ha? At ako ma, nagpakada ka manan. Takayat ka ama ka din na. Agyaman nagtudong. Kaano nga min aya sinaam di asawam? Live-in partner mo, kunak kuma. Tadi kay paimot nagkasar. Umak nga rudeng kang kuhana. Si katikayat ko ka din na, Jenny. Ano pa lang arutiar aramidem. Sinaamon aja gurang a live-in partner mo? Uy, talaga sina ako ton. Timing laeng, Jenny. Namnamaag dayta, ha? Well, si katikayat ko ay altar. Si katikayat ko ka din na itaag na nayon. Nukasta, ikasar na ka talaga, Dodong. Uy, ko nang laro. Isungag sagana ka, ha? Taapa man ama sinaak ni Ana. Ikalay sa kaadagusan. Lakay, agbababain samot jay anak ta. Pag ko naamag, Win ta idinaturog dito'y balay. Adda ka inawag na iti cellphone na. Kat sweetheart ti awag na. anya? Kan saan basta agatap jay asawa na. No, awan panggapuan na nga agatap. Tida pa'y lang amin agkasar. Ano ko na mga agbababae? Apay apagkasarim ida. Di mas narigrigat ti kasta. At dadwa nga anak dan lakay. Anawaan takit DJ anak taa. Tanay, kaasay dagiti anak na nukas jay ti aramidin na. Kaasay dagiti apo ko talakay. Nanang, tatang, agbakasyonak. Kada kayo pailaang ti pangibili na kadagiti anak mi kini Ana. Nay, apay, papanam anak ko. Kan pagbakasyonam. Apay, di mo ikuyog ti pamilyam nga agbakasyon? Saan, tatang? Agbati da. Pagbakasyonam aya anak ko. Basta adayo a lugar nanang, tatang. Amangan no duwalawas ko ijang agbakasyon. Iso ajak pelagawid ija balay. Pakikumkumustayon to dagiti ubing, ha? Nalang arod Basta ibat siyam ida iti allowance da, takaasi damay. Wen, da kayon ti pangital ka kiti kwarta. Tadyak maitalak kini Ana ti kwarta. Ni Ana ti pangtidam ta iso ti asawang baraw. Mamangan no pagsugal na lang ti kwarta, tatang. Nanang. Pagsugal nga. Kaano pa'y nagsugal jay asawam kat nagsingpay? Awan bisyo na. Apay ngay apadpadak sumutin jay asawam anak ka. Alakit din. Alaan yun ti kwarta, tamapan ako. Diya akong nagpakadakin ni Ana. Da kayon ti makamu amang ibagakin ko na iti panagbakasyon ko. Apay ngayakas jay anak yu tatang. Napanaklay jay palengke ngam dinardaras na magaya man tinagimpake. Pagbakasyonan na kanungay. Di namat imbaga balasang ko. Damdamagan may, ngam di namat sinungbatan. Gaputa di na sinungbatan. Di yung matan pinilit ngay na mo. Ha? Kung konsensyan yun sa mga mintimadi nga raramidan ni Dudong. Nay, saan mo't abalasang ko? Kano ka na yun may abagbagaan di anak may? Apay nga ron na kasjay na ngay. Basta pumanaw latan no kay kaya na. Agpayson sa mga tinabayagan nga atap ko. Adan babae dyan anak yo. Tinasaya at awagam. Tadamagam no sa dino ti ayan na balasang ko. Diyak nga ron makontak ti cellphone na. Time block na kun dyan anak yo. Anya? Tiyan mo na, agbakasyonak. Ngam di dalaan mo adito'y dagos mo ti papanak, Jenny. Wen nga ron. Namdi mo pa'y lang amin imbaga ti agpayso ka ni Ana. Huh? Imbagam kumapanawa mo na. Kat dito yung dagos ko ti pag naidam. Ay, saan Sigurado amang riribok day jay. Sapay apera day jay babae. No kasta, makalawas mo lang nga agnaid dito eh. Makitan to, Jenny. Ano dito yan ti pagyanak itag na nayo. Oh,
Agyaman ak Dodong. Talaga gayam alaw na. Oo na. Unay, Jenny. Kahit nakitam ni Dudong, ijay opisina da. Uy, nanang. Adda nagdamaga kay Jay. Saan matgaya man nakabakasyon iti trabaho na? Sana pud no ang nagbakasyon ta anak yun, nanang. Anya? Kahit pagturturugan na nga rod ngay. Day tati sumaruno at akwatak, nanang. Ha? Mapanlakit din tayo atap ko. At da siguro sa balya pag-awidan na. Iso at akwatak day ta. Ada tao, Jenny. Adan sa sanga ilim. Awan mo't namnamaag asa nga ilik itahani. Asino nga ro deta ngay? Ay, bayam, inaklangin kitaan. Tama nga no tay landlady dayta. Ayan ta sawak. Ha? Dodong! Oh my God, ito eh! Dodong! Apay, honey. Ha? Apay nga da ka dito'y Ana. Hani tarupam! Amay ko. Ana, pangasim ha. Di ka agi skandalo dito. Kunak tupay kat. Di husto tinabayagan nga atap ko. At da babaem. Ana, pagsasaritaan tayo din na sa yada ito. Pangasim, agkalma ka kuma. Apay nga raramidam ti kastoy kanyak, Dodong. Anya tinagbasulakan ka. Pasensya kan. Nga may mayat no agsinatan. Tasaan kan nga ay ayaten. Anya? Wen manang, aklonem ko matigasat mo ka ni Dodong. Awan mabalin mo, tasan kayo nagkasar. Awan kamat mo kan ko na. Di ka sumanao. Ta sana sikat ti kasarsaritak. No dagiti anak ta, supurtarak idaana. Bastag sinatan, tadikan ay ayaten. Kasanon dagiti putot mo no kasta Dodong. Supurtarak mo ida tatang. Jak mo ida baybayan. Ay, di ka lamaas yan, kadagiti agiina. Kasta unay a panagsangsangit ni Ana. Anyat mabalin kong hay. Jak mo't nga rod ay ayatenin ni Ana. Apay! Anyat kinayat mo iti babaem, ha? Ubing, kan adayo anapimpinta sa atang. Napudaw pa'y kan sexy. Awalan! Naulaw kan Dodong. Inulaw na kadayta babae. Ay ayatek ni Jenny tatang. Isuti ka laysak. Hay, sinayang mo ni Ana. Nagagait nga asawa ni Ana. Nagagat mo't ni Jenny ah. Kan nasingpan. Awan makunayo kin kwa na, nanang, tatang. Bayan nyo, tayam amukto kada kayo. Agawitan ni Jebalay da nanang kintatang ko. Ijayin ti pagnagdanta, Jenny. Di nak nga tarautan jay asawam. Mabutungak todo. Saan? Kabutang nakday jay. Kan mo isa, awan karbangan na, tasan kami ang nagkalaysa. O sige nga Rod. Tapno makatipid ta iti abang. Ang kasla masadutak mo agtrabaho iti mall. Makabannog mo't nga minti ag sales lady. Agmal-malo man nakatakdera. Ala, di ka nagtrabaho. Tas yaklat tanti manggad, ha? Sige nga Rod. Agyaman na ka. Agtagibalayak langan Dodong. Ipamaysak ti mga sikasukan ka. Nay, apay ngay asika ti agin innaw bakay? Sika lang aruden ti naglutaw, sika pa'y ti agin naw itinanganan tayo. Anya nga ti kukuan di manugang mo? Ha? Diyan mo. Nakaidama rin iti silida. Ay. Badin ti kastoy ang mapaspasama ka. Kasla iso pa yung ti ilutlutuan dito'y balay. Di pa'y tumulong iti trabaho. Uy, nga Rod Ibagam tuman ka ni Dudong. Tabagbagaan na ti kabarbaraw nga asawa na. Papanam, Dodong. Inak-ikanit allowance na kita anak ko, Jenny. Anya? Ay, saan? Iti anya agapupay lang ay kamida iti kwarta. Kat nagsina kayo lang nga rodan iti nada. Ha? Yeg mo ti kwartam. Ta ipawit ko iti lugar mi.
Siyak ti rumba nga pang ti dami ti sweldom, Dodong. Jenny, Agtungpal kay ti kayat ko. Wenno, agsinatan. Agawid ako ni jay lugar mi. ay saan ha? Saan ka di aday tasinsin at ibagbagam, Jenny? O sige, sige. Di akon ikan iti kwarta dagitan nak ko. Idulin mo nga ruden ti kwarta. Ato iti kwarta. Sige, taipawid ko ijay balay. Kasapulan dati kwarta ijay. Kan, wen gayam. Mapantan to ijay lugar mi ha. Tayam amu ka kadagiti dadakkel ko. O sige. Kaano ta amaban, Jenny? Apay nga itakala nga gawid, Jenay. Kan ururayak ti pawit makwarta ngam jak mauray. Di kalamasya ni ti amam. Lakayan ngam kapilitan ngagtrabaho latta. Tapnod da pangalaan may ti kanan may. Kan kang runaan ti amin kanan nagitang nakmaw. Ha? Ay na, di kayo nagunget na dakon. Kadwak ni Dodong anobyo. Iswa jakon nagpawit. Ta alaakon tagiti anak ko. Ay ka nasaya, tunay ano alamidan, tanay. Marigatan kami ni ti amam. Alamidan na 5. Ha? Katwanan Lukas ta. Adali mga anak mo, Jenny. Wen Dodong, anak ko iti kinabalasang. Agduduma ti amada. Ti inauna, sabali ti amana. Ti maikadwa kan maikatlo, sabali mo ti amada. Kat dagiti mo't maikapat kan maikalima. Nakabalod ti amada. Ngam sininaak idaaminen. Anya, kunak man no balasang ka. Kat balasa kang muta talaga. Naganaka kabalasang. Saan lang kami namadlaw nga danak ko. Ta, ubi nga ka nagsikog. Anya, Apay, maupay ka na ya. Dinakon kayat. Tanaamuamon nga adalima nga anak ko. ang kukwa. Saan ba't kidi? Naklatak lang, Jenny. Ket, anya ngay. Okay ka dilain ken ka no ikuyog tandagiti anak ko? Kaasida nga min Dodong. Ngam no di mo kayat? Agbati aklangan dito Tapno maasikaso kida. Ubing da pa'y ngamin. Sige, ikuyog tayo dan. O sige. Ngam saan nga ije balayo ti pagawidan tayo? Agsubli tayo ti sigod adagus ko. Anya, di agabang tayo manan. Katanya nga rod ngay. Wana. Diyak ngamin kayat akabalay ti man nakibiyang akatugangan. Kan, nakamisuot da ka na yun? Ipadlaw da launay adidak kayat na manugang da? Ad-adda payad tsak kayat ti da Nagbalino na maag ken ayat jay anak maulakay. Agasum ngay ta 5 asyuman na. Iso timang biag amin kadagi jay. Kasanon ngay dagiti putot na ken ni Ana. Saan ngagpampanunot da ya, Dodong? Masuportaran na dagiti saan na aputot. Kamjay mismo aputot na. Di na pa'y maipurwakan iti kananda. Ander samo nga min jay anak talakay. Kat madlaw may ngander di saya dyan anak ta. Paspasurot ijay sadot nga asawa na. Aga brodak nanang. Tadi ka manganan no jak agtrabaho. Tadi mo't mangtad apulos dyan anak iti para kadagiti anak na. Ay, hawin nga rod Jay ke saan na apo tuto hindi supportaran nan. Kasanaon dagiti apo kaw balasang kaw. Pangibatsyam nga ikadakwada. Ibatik ka dananang ko Uray tad datay burido kakabsat may katulungan da mga sikaso kadagiti ubing. Ala. Agananos ka anak ko. Ako pasensya kan Gapao iti aramidon ti anak may. Ada ka sa pulan dagiti ubing iti pagadalan da, Dodong. Yeg mo ti sweldom no nakasweldo kan. Inton bigat pala ang tisuldok, Jenny. Okay.
Mapanak nga ro di siya opisina yung intun bigat. Ta siya kunti mangalay ti sweldo. Siyakton Jenny. Itad kumalakin ka apaman ang makaawid ak. Ay na, jak makaura yan. Inak makitsenda no bigatan eh. Awan karga di ref. Kan aywan, awan gayang bagas tayon. Inkan to dumawat ka dananang kantatang mo. Ta adu ti bagas da. Adu ti rikda. Ta imbis sa paggatang tayo iti bagas ti kwarta. Paggatang tayo kit di iti masapsapol dagiti ubing. Sige. Mapanak to, Jenny. Nakapakiskis kayo, nanang. Wen, apay aya. Bumulod man pa iti bagasyo. Tasukatak to no adda kwartak. Na, apay, naibus manan, tay inalam idi na panalawas. Nagbiit ang maibus ti bagasyaw, takasanaw, nagadumot ti pakpakan ng anak ko. Agasam nga'y talima, asyuman mo. Sa mainayon pa jay sadot nga asawam. Di kayo nagsermon, nanang. Tanya nga kat anak mo't dagi Jenny Jenny. Ken imbilang kumutin idang anak. Masya anak kadakwada. Masyan ka kadagitisaan mo aputot. Ngamjay mismo aputot mo. Di mo pa'y ida malagipan. Di mo pa'y ida kumustaan, may. Inak to daw asin ida no madamdama. Tayo nak iliwan ida, nanang. Kasta no kasta kumapay la ide o di nagmayat kuma anak ko. Ala, mapan kalata. Bareng malagip da kapay dagiti anak mo. Ni, awan nagsasaur Di ko na yun. Jack makadlaw? Ay, di nakpadpadasan Isumat la, Jack mga abak. Tadag sasaor? Jenny! Ha? Ni, Dodong, abay nga da ka dito Isumot la nagbit ang may busti kwarta. Ta isugsugal mo ti itid kuking ka. Ahap kwa, italaang mo, Dodong. Italaan nga. Nabayagan nga impagadang agsugsugal ka. Ngamjak laing kang kano dagiti dandanon da kanyak. Ngampudno gayam ti bagpagada kanyak. Ala, agawid tan, Dodong. Ijay balayan ti pagsaritahan ta. Dodong, apay di ka gulas. Naglamin. Kan sumango ka man kanyak. Ayan dagiti taddo mga ulas. Diyak kay tadda ka ulas na. Ha? Naglawa mo ti ulis ta? Sigod mo't nga kang kaulis ta? Mga lakay ti may isang ulas kunak. Sige, mabiit lang nga ron. Dodong, kano ngay ngagkasarta? Saan ang ti kasar? Anya? Kunam, ikasarnak. Iti dayta. Ngamsan itan. Manugal ka magayam. Kan marigatan ako namang biyag ka dagiti anak mo. Iso nga isublim itan ka dagiti dadakkel mo. No kastamat laeng, panawan da ka nga rudan. Napatpatag dagiti anak ko ngamsi ka. Di pumanaw kayo no kasta ti kayat mo. Awan na sakit abakrang ko. Anya? Ha? O diwan? Day talagayam. Ha? Pagan ano ka kumangay? Kwarta laeng ti kayat kuken ka? Si mangpit kanon ni Ana. Ingka pa siya rin Mga no adda pa'y tsansa ama urnos ti amin kada kayo. Mapakawan nak nga ta ni Ana, nanang. Maawat nakpay nga ta. Ay pagsaritaan nyo imbag dayta anak ko. Agpakumbaba ka. Agkid daw ka iti pamakawan anak ko. Naimbag nga oras mo, Ana. Si Kamagayam, Dodong. Nakaumay kamat. Kumusta ngay? Kastoy. Nasaya at latahamot, Ana. Si Kangay, kumusta kan? Anna, sweetheart. Who is that? Why won't you let him in? Ay, sumrak ka, Dodong. Sino si foreigner di tao nag-ana? Asawak, Dodong. Sumrak ka atayam amo ka. Ay, saanan.
Dapat kang papanak. Nalipatak. Sige, ana, mapanakon.